Harayo man sa kasentrohan, ininguhan ng GAD kan ako Bicol Party List na maabot ang Kutmon Elementary School, Pulangi North District sa Fuerang Barangay kan Kutmon sa Pulangi, Albay. Bitbit kan partido ang mga pakonsuelo para sa saindang 200 na benepisyaryong estudyante. Arog kan hygiene kits, laman ang sabon. Pira sa mga benepisyaryo ang aki ni Zaira asin Jubel. Papasalamat po kami dahil kami po napili man na magdigdi po kamo na maano man sa muyang eskwelahan, maano ang mga aki ini sa pag-eskwela. Kuya, sarong magurang, madakula pong tabang ang ako Bicol para po na itaon nindang pang digdi sa muya sa eskwelahan, lalo na po sa muyang mga aki. Apwera sa kaakian, na benepisyaran man magi ng mga paratukdo kan eskwelahan, na naabutan man ng disinfectants asin dust mask kan partido. Apwera sa pananaonin hygiene kits, sabay man napigtukduan ang mga estudyante sa tamang paghugas ning kamot. In behalf of Kutmon Elementary School, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ako Bicol Party List na ang aming mga mag-aaral dito ay naturuan sa paghuhugas ng kamay, tamang paghuhugas ng kamay. Nabigyan ng tamang edukasyon ng mga bata kung paano maghugas ng kamay, kumbaga sa na-repress sa kanila yung nung dumaang COVID-19, kahit na nga naituro na yan ng mga teacher, na-repress pa rin at kumbaga pwede nang isaulo ng mga bata. Sigun sa media as in Political Affairs Officer kan partido na si Sally Luces, parte ang aktibidad sa Tabang Karahayan Program kan ako Bicol Party List, na mas naging posible sa Tabang kang Gardenia Philippines, Children International Philippines Incorporated, Clean the World as ni dating kongresista Christopher Co. If you can see the logo of ako Bicol Party List, that's why ganyan siya, parang mayon, pero parang magkahawak kamay. Kasi hawak kamay tayo na umaasa na may ako Bicol, may isang Congressman Saldico at Congressman Jill Bongalo na talagang nandoon yung pagmamahal sa ating bayan, especially dito po sa Bicol Region. Mientras tanto, sa Setyembre 13, ang Balaba Elementary School naman sa Pulangi, Albay ang sunod na bibisitahon kan partido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.